Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandu ni cäŋ Kuɔth Nyak. Go̱o̱rä jɛn ɣöö bä ruac ti ti bä kɛ nyuak a yɛ kɛɛl. Ruac nhiam a banɛ liŋ ca lat ɣöö nɛnɛ rɛy wec kä South Sudan, wec in cual kɛ Renk County. Mɛn ti kä Greater Upper Nile State, ca lat ɣöö ci Sudan cikɛ bok thi̱n kɛ rɛy nhial. Ci kɛn nɛy ti kɔn la civilian ci kɛn kɛ bok kɛ rɛy nhial tëëkɛ nɛy ti ci tekɛ buɔ̱ɔ̱t thi̱n. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Wa ca kumɛ South Sudan ca jɛ go̱r ni ɣöö jɛn derɛ dieny dee kɛ lath kä border kɛ ɣöö ci kumɛ Sudan ci kɛn dee la bok thi̱n. Ɛn kumɛ Sudan wa bok kɛ ɣöö derɛ nɛy tin kɔn tin nyieeny kɛ kɛ. Dɔ̱ŋ cikɛ ben kä key duŋ South Sudan nyɛn duɔ̱ɔ̱pdan wa bok kɛ kɛ. Nɛmɛ mi ca kuɛn ɣöö cɛ tuɔɔk ɛn wi̱ni, kä ci naath cikɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t cu mɛn mɛn. Ti te thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ wa cikɛ buɔ̱ɔ̱t ci kɛn kɛ jek rɛy wec kä Renk ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Wa jɛn cäŋ nhiam ɛn ɣöö rɛy wec kä Renk kä ɣöö bikɛ bok thi̱n kiɛ bikɛ bok kɛ rɛy nhial kiɛ bi dɔɔk bɛ pen kä na. Kä jɛn an ti nöp ɛn ɛmɔ mi bok ɣɔn rɛy wec kä Renk. Lɛr in diɛn ban lat gua̱a̱th mɛ ki mɛn ban a liŋ ɛ mi ci kumɛ South Sudan jɛ lat. SPLM ci kɛ lat ɛn ɣöö internet ki social media rɛy wec kä South Sudan ba jɛ gɛk. Kɛn ni duɔ̱pɛ da ba jɛ gɛk kɛ jɛ ɣöö tëëkɛ mi ca lat ɛn ɣöö wut ɛ cual kɛ Benjamin Bol Mel i̱ ca kuany ɛ kuäär Salva Kiir Mayardit ala kuäär ɛn daanɛ bä wi̱i̱ kɔam. Ci kɛn wä ruac ɛmɔ kiɛ mi ca lat kä social media, ci ruac mi gua jɛn, bɛ South Sudan bɛ jɛ däk kä mi wee ŋot kɛ wee lo wee kɛ wee nhiam. Lo lat kɛ jɛ kä social media ni wee Bol Mel jɛ Ramadan ya kuany Salva Kiir Mayardit. Kɛn ni bikɛ internet kiɛ social media ba jɛ block kä South Sudan, ci kɛn access, ci kɛn bi jɛ kiɛ ci kɛn social media ci kɛn bi jɛ ce̱tkɛ Facebook, TikTok, cu mɛn media ni kɔ̱kiɛn, wänɛ kä Twitter, ti ti kɛn diaal kɛ ti ca lat. SPLM party kɛn ti kɔn lan mɔ. Ram kɛl mi la Secretary General of the Sudan People Liberation Movement, Peter Lamboth, jɛ ruac, jɛn la ruac kɛ ruac mɔ ni jɛ lar ni wä ba internet kiɛ social media ba jɛ gɛk kä South Sudan. Ko cɛ tuɔɔk ko lat kɛ jɛn ɣöö i̱ tëëkɛ ram mi ca kuany, Doctor Benjamin Bol Mel i̱ ca jɛ kuany kuäär ni Salva Kiir Mayardit ni ɣöö ba jɛ Ramadan bia kuäär rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn nɔmɔ ci thuɔ̱k, ɛ jɛn nɔmɔ ŋotdɛ duŋni ɣöö mi wëë ŋot wä na kɛ wä nhiam thi̱n rɛy ruacɛ mɛ lat kɛ jɛn ɣöö jɛ Ramadan ca kuany ba social media ba jɛ gɛk ko ci nɛ ka ci nɛ go̱r ni ɣöö bɛ te thi̱n social media. Ɛ jɛn ni kɛn i̱ diaal a ti ala social media ca jakä gua̱a̱th mi lat kɛ ti cia thuɔ̱k thi̱n. Ɛ jɛn i̱ Facebook, WhatsApp kɛnɛ Twitter. Ɛ kɛn i̱ ti kɛ social media ni ti lat kɛ ti ciötdiɛn luɔt thi̱n kɛ kui̱c ɛmɔ. Ba kɛ gɛk kɛ South Sudan. Kualɛ kui̱ny reaction kä ŋuɛn in kɔn ti la ŋuɛn South Sudan in ɣöö mi South Sudan ba internet ba jɛ gɛk thi̱n, kiɛ social media ba jɛ gɛk thi̱n. Ɛŋu mi bi tuɔɔk? Wi̱c ɛmɔ cɛ bia wi̱c mi gɔaa. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ kuɛn ɛn ban jɛ liŋ kɛ kɔrɛ mi ci kɔn dun jɔk yɔ̱ŋ.